Jehovah. time, give him the glory. I give you all the glory and the honor to you, Lord. For you are so faithful to me. Hallelujah, God. Thank you, Lord. We are humbled by your faithfulness. We are humbled by your goodness. Oh, Father God, we come here to bow at your feet, oh, Lord Father, and worship you as you are Yahweh. Worship you as you are Jehovah. Worship you as your King of kings and the Lord of lords, for this is who you are, the way maker, the miracle worker, the promise keeper, and the light in our darkness, oh, Father God. You've never left us, you've never forsaken us, oh, Lord Heavenly Father God. For you said, Lord Heavenly Father, to go. You said to go, and I will be there with you. That is what you said. Your promise is that you will stick with us to the end of days, oh Father God. Your promise to us, oh Father God, is that we may never grow weary or never fall short of your glory again as long as we trust in you. Your promise to us, oh Father God, is that we will be given all these things if we seek you and the kingdom first, oh Father God. Your promise to us is everlasting, it is infinite, it goes on and on. You cannot measure it, oh Lord Heavenly Father God. There is no end, there is no beginning, for you are the Alpha and the Omega. You are the God of peace and the God of war, oh Father God. You are the God who gives and the God who takes away, oh God. With your mighty hands, you move every mountain and you part every ocean to seek for us, oh Father God. You leave the 99 just to seek for the one that strayed away, oh Lord Heavenly Father God. For you are equally loving every single one of us, Lord Father God. You never made one man greater than the other, oh Father. You created us all to be your children. You created us all to be under your love. You created us all, oh Father God, to experience you in the fullness of your goodness, oh Father God. For the fullness of your goodness is what you give. For you never give halfway. You never give midway, Lord Father God. You give fully, oh Father God. For your promise to us is, oh God, is fulfillment, oh God. Your promise to us is prosperity. Your promise to us is peace, oh God. Your promise to us is victory, oh Father God. It never falls short from us, oh Father God. But Lord, forgive us, oh Lord, for we fall short of you when we turn away and we follow our own ways, oh God. So Lord Father God, may you teach us tonight, oh God, and on and on. May you continue to convict in our heart, oh Lord Heavenly Father God, what we need to correct, oh God, to please you, oh Lord Heavenly Father God. May you teach us to obey your commands, for your word said that the only way a young man could be made pure is by obeying your commands, Lord Father God. And I lift up, oh God, your commands to you, oh Father God, for these are your words written in the book of life, oh God, the book of truth, oh Lord. Lord Heavenly Father God, for the truth was sent down on earth to come and tell us that he is the way, the truth, and the life, and no one can come to you except through him, oh Father God. That is the truth, oh Lord Father, that we hold on to, the name of Jesus. That is the truth that we hold on to, and truth lies within the name of Jesus. The way lies in the name of Jesus. Victory lies in the name of Jesus, and our freedom lies in the name of Jesus. Our healing lies in the name of Jesus. Our prosperity, our promises lies in the name of Jesus. Yes, and in the name of Jesus we shall believe, we shall receive, we shall achieve, oh Father God, for it is all from you. And your wishes for us is to be prosperity and to live in prosperity. That is your wishes for us, oh Father God. For what you want for us is what the world cannot give us. What you want for us is to continue, oh Father God, to seek for you, oh Lord, so that we may share with you that eternal life. The word eternal life is a promise from you. The word eternal is a promise from you. That is the infinite promise, oh God, that will never fail, that will never leave, that will never forsake, that will never fail, never leave nor forsake, that will never leave us abandoned, oh God. For you had taken us from the kingdom of darkness and led us in the kingdom of your Son, Jesus Christ, so that we may share with you your fullness of goodness, the goodness of your fullness. Lord, Father God, we thank you, Lord, for the reassurance. We thank you, Lord, for the birth, the new birth. We thank you for the revival fire that is falling. We thank you for the fresh outpouring, oh God. May you drown us in your fire, oh God, so that we may be on fire for you. Thank you for drowning us in fire so that we may be the lights in the world that you have called us out to be. You set us apart to be the prophet of all nations. You set us apart, oh God, to tear down some kingdoms and raise up others, oh God. You set us apart to go out and make disciples, oh Lord Heavenly Father God. Therefore, this is the commands that we live by, and this is the commands that we obey from our Father, from you, oh Lord Heavenly Father God. We are humble and we are humble, we are humble, we are humble, and we are in awe of everything that you are doing, in awe of everything, every lives that you are touching, in awe of every promise, oh God, that you have given to us, Lord Father. We receive it. Just take this time and receive it. Take this time and receive it, because God wants to give you things. God wants to give you things that we cannot receive from this world. God wants to give you things that He already knows what you want before you spoke of it. He already knows what you needed before you spoke of it. Before He formed you, He knew you. Before He formed you, He knew you. Therefore, He knows what you are destined. He knows what you want. Just raise up your hands right now and receive it. Because He continues to reign forever. His reign never ceases. He never stops working, even when we cannot see it, even when we cannot feel it. Blessed are those who believe and not see. Believe it without seeing it. Just raise up your hands and receive it. The fullness of His promises, the fullness of His greatness, the fullness of His Spirit falling down on you as a fire. Let it be a tremble to your heart. Let it be a reminder to your heart how almighty our God is. Let it be a tremble to your heart how awesome our God is. May we fear you, Lord, in the good ways that you want us to fear you, Father God. For your sorrow for us is godly sorrow, and it is not sorrow of the worldly. It is sorrow that will build us, oh Father God, and receive it, Lord Father God. We believe, oh Lord Father, that you never said that it would be easy. No, you never said it would be easy. You promised that you will never leave. That is a promise. You never promised it to be easy. You promised that you will never leave. Yes, Lord Father God, and we thank you for that reassurance, and we receive it all tonight, oh God, the word, the truth, the seed, oh Father God, that you are planting in every single one of our lives. May we be of good soil, oh Father God, not the rocky, not the thorny, not the pavement soil, oh Father God, but be the good soil, oh Lord Father God, that will be prosperous in the fruits, oh God, that shall be bared by your Son Jesus, by the name of your Son Jesus, by the leading and guidance of your Holy Spirit. We thank you for your Holy Spirit, that great companion, oh Father God. We receive the Holy Spirit right now. That is our best friend, oh Lord. Holy Spirit, I thank you. Let us just take time to thank the Holy Spirit for leading us and guiding us and drawing us closer to our Father, because the Holy Spirit had never left you. The Holy Spirit is the reason why you are able to declare the name of Jesus and believe in the name of Jesus. The Holy Spirit is the reason why that we are able to speak in tongues, and the Lord knows what we knows. For the God who knows every heart knows what the Spirit wants. Spirit wants us to reconcile with God. The Spirit wants us to be one with God. The Spirit wants us to know that our God loves us. The Spirit wants us to know that our place is in the promise of heaven's richness. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit. Just thank you. Thank you. Thank you for leading us and guiding us, for allowing us and showing us the true worship, for allowing us to put on the full armor. Thank you, Holy Spirit, for covering us in the anointing. Thank you, Holy Spirit, for filling in us the void that we had tried to fill with the things of the world once before, but you are the only thing that Jesus Christ gave to us that had assured us that we will be with him again. Yes, you are our promise that we will be with him again, Holy Spirit. For it is said in the word, in Ezekiel, Ecclesiastes, that the dirt shall go back to the world, but the spirit that God gave us shall go back to him. Thank you, Lord, for tonight. We bless every single brothers and sisters that are gathered here tonight. We thank you for the word, for the vessel that you are speaking out of. May it outpour to them. May it touch them wherever they are right now. In the name of Jesus, I thank you. I thank you for that beautiful name that we are all able to unite and say, Amen. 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 Praise God. Greetings to you. Soutik mwahu koaros, kalahngan kihong Koht omw pil ketin douda iang kiht kaudok de kapakap soutik wet. Men encourage kitail ni ahi wie kapakap soutik wet, wie kapakapkin kitail koaros. Men encourage komwi, komwi en medewe kalahngan en Koht ong kitail aramas. Dahme paliepatail de dahme Sehdan kin wiewia pwehn kauwehla. Ihte assignment en kohdohng kauwehla, kemehla, pirapahsang, Kauno ketikihdo mour unsek reh. Eri I men encourage kitail pwehki nan season me kitail mihmi loale, I men encourage kitail, kitail en focus on God. a lot. Kilengohng Kauno pali laud, medewe Kauno pali laud. Rahnwet, ahi mohngiong sengiseng en perenki aramas tohto me sapeng lesson en menseng o. Ehu lesson me ong ie I rely on doadoahk en Ngehn Sarawi pwehki I kamehlele me diren kitail, me aramas de ahi peneinei sohte pil nohk wehwehki wiepen pepdais, eri e sohte moange I en kasukuhlki mehkot me I ese me duwehte kaidehk anahnepen pali laud en kitail. Ahpw I wiahte kak en, I en peikiong. Eri I kalahngankihong Koht rahnwet, miehte me call-do sapeng me re men pepdais. Eri me I kalahngankihong Kauno ah wie doadoahk, I kamehlele me Koht me wie doadoahk. Sohte kak pak ehu kak koasoia me emen kitail me wie doadoahk, Kauno me wie doadoahk pwehki e limpoakohng kitail. E sohte men pwoula mwahl, e limpoakohng kitail. Eri ni atail kin sapeng, ke kin nsenamwahu, pwehki nanleng kin perenda pwe ke sapeng. Rahnwet diren ahi peneinei, mehn wene kan, mehn olepel. Mwo, me sapeng mahsen en Koht me ong ie e kaperen, e kaperen pwehki I ese me Kauno wie doadoahk. So, soangen kaperen, I kin mamauk laud. I pahn pousehla dahme I kasukuhlkier menseng o, me pid pepdais. Ehu scripture o iei Mark 16:15 lel 16. Kumwail kohwei wasa koaros nin sampah, oh padahkihong aramas koaros rongamwahu. Me pahn pwoson oh pepdaisla pahn mourla, a me sohte pahn pwoson pahn lekdekla. Okay? So, pilipilo mi rehmwi, mi rehi. Kauno mahsanih kumwail kohwei oh padahkihong aramas en sampah koaros rongamwahu. Ia rongamwahu en? Kitail mihmi nan dihp, a Kauno ketikihdo Sises pwehn kohdohn pwoukihla dipatail kan. Eri pein Sises nan Madiu 4:4, ih keieun padahk me wiahiong aramas, koluhla oh wiliakapwala. Okay, tohndoadoahk en mwomwohdiso kan ndahng aramas koluhla. Ngehi kin medewe pwehki, ma Sises ketido pohn sampah wet, ih ndaiong kitail, kitail en koluhla, dah kitail kak kin ndaiong aramas ren koluhla? Pwe kitail anahne koluhla, kitail anahne acknowledge, kitail anahne pwungkihong Pwuhk Sarawi me kitail kohn kitail dipan, kitail tohrohrsang Koht. So ansou me kitail wehkohng Koht dipatail kan, a kitail pahn alehda sapwellime inou, e mahsanih e pahn mahkohng kitail, oh e pahn manokehla. Sehdan me kin katakatamanki komwi oh ngehi. Ehu lesen tohrohr me I pahn wia met pwehki dahme I sair rahn sarawio, identity crisis, me duwehte kitail kak ipwsapahl. A pwehki atail nohk sinful conscience, atail medemedewe dihp oh soutar, laudsang atail kin medemedewe kalahngan en Koht. Me kahrehda Kauno kin songosong en kawehwehiong kitail me e mahkohng kitail, e poakohng kitail, a soh pwe kitail kin tengala ni medemedewe me kitail aramas dipan. Eri I men kakehlakaiong kitail ni menseng wet me pilipilo mihmi rehmwi, mihmi rehi, e mahsanih, mehmen me pahn pwoson. Mehmen e sohte koasokoasoiahte irail akan me keidi, de irail akan me paiamwahu pwe re ipwidihte nan imwen pastor. E koasoia mehmen. Eri komw pil kak mehmen, ngehi pil kak mehmen. Mehmen wadki whosoever. Sohte lipilipil. Okay? Mehmen me pwosonla oh pepdaisla, pahn mourla. A me sohte pahn pwoson, pahn lekdekla. Eri I men kakehlakaiong kitail rahnwet, komwi pahn pein pilada komour. Kauno ketikihdohr komouro ong koarusie, komwi pahn pilada. Okay? So, nan atail wasahn kasukuhlo I pil men lukehiong kitail, mehlel me kitail kin tongtonge live. Atail pwukoa de atail assignment, rahn koaros, ehu live a nek a kitail back up ki scripture kan, pwe kitail en dehr wie rongorong oh ngilngila mwahuki padahk kan, a kitail en kasokehdo mahseno loalatail. I pahn kapwurehiong atail me mahsen ieu me I alehda oh ngehi katengehiong ie, oh ngehi peikiong, ih mahseno me kin wekidiohla. A ma I pahn rongorongete kahrehda lokaiahn wai o nda meditate. Rong mahseno, kihdihla kadeik loaliki nan ahi mour kapwurehda. Eh? A pahn rasehng kou men re kin kangowei dihp kan oh irail ahpw mwohndi, irail ahpw wie rukuruko, kamwkamwute. Eri I pahn duwehte, kitail kin kohdo live, a pahn nek, a I pekihda kitail en isanki ah mie sapwellimatail ansou, pil ehu loson pwongih, pil ehu kadoaropwe, pil ehu wadek. Okay, wadek pwe I dehr rongasang Jackie, a I en uhdahn wadek ma mehlel e mi nan nei Pwuhk Sarawi. Eri ma kitail wauneki me Pwuhk Sarawi me ih me Koht rehtail, a kitail peikiong, a kitail pahn kilang kalahngan en Koht a wie doadoahk loalatail. Okay? So, nan lesen en menseng ehu, ehu scripture me I sohte sair, Keieun Sohn 5:8. E mahsanih, Ngehno, pihlo, oh ntao, me siluh pwukat, re kin wia kadehdehte ieu. Ia kadehdehn? Me komwi oh ngehi wia sapwellimen Koht seri. Okay? Ngehno iei Ngehn Sarawi, pihlo iei pepdais, ntao me iei pwoulahn Krais, me siluh pwukat, me siluh pwukat, irail kin wia soangen kadehdehte ieu. So, ma I pahn ipwsapahl, Ngehnen Koht ketilong loalei. Ngehnen Koht kadehdehiong ie, I kehn mas loalei, me I solahr kelekelehpw. I wialahr sapwellimen Koht seri ni duwen ahi inoukihdi. Ma pahn iang ie kiht konokonot, I pahn wadek pwuhko, a pahn panawih ie, a pahn kaweid ie, so duwehte mieier fellowship nanpwungen ngehi oh Kauno. Okay, pihlo ih me I kasukuhlki ni menseng oh pihlo kasalepen me loale ipwsapahl. Okay, kohla kaduhdi dipei kan oh pwarkihda mour kapw. So ntao, kitail wehwehki me kaidehk atail wiewia mwahu kan me wiahiong kitail serien Koht, ahpw ntahn Krais o keredi, pwe mehmen me pahn pwosonla ih, e solahr pahn mehla soutuk, a pahn ahneki mour soutuk. So soahng siluh pwukat kadehdehiong kitail me kitail serien Koht. Nan Luk 3:21, I pahn wadekada koasoia, kedekedeho ni aramas oko koaros ar pepdaislahr rehn Sohn, Sises pil ketin iang pepdaisla. Nin doken ah ketin loulou, nanleng pa ritpeseng powe ni mwomwen mwuroi men. A ngihl ehu ahpw peidihdohsang nanlengo mahsanih, Kowe me nei pwutak kompoake, me I kin kupwurperenki. Okay, kowe me nei pwutak kompoake, me I kin kupwurperenki. Wasa, ni ahi mededehd wasa I medemedewe, okay, Sohn Pepdais kohdo mwohn Sises, ih wie pepdaisihki aramas, pepdaisin mahkpen dihp, me iei kohwei kaduhduhdi. Ahpw uhdahno in the spirit, ni palingehn, dahme Sohn songosongen ndaiong aramas, dahme Sises pahn ketido wia. Sises pahn ketido pwoula, seridi, oh iasada. So Sohn ketido mwohn Sises, songosongen introduce ong aramas me re pahn miniminiong Krais ni arail pahn pepdais en pihl. Kohdi pahn sehd, de pahn pihl, oh iasada. Okay, iasikihda mour kapw. So, ni duwen ahi medemedewe wasa, ni ahi mededehd rahnwet, ma Sises, kaidehk ma, kitail koaros mwahngih me Sises sapwellimen Koht, oh Sises sohte dipe. Mehlel me ketido, wia aramas, ih me Pwuhk Sarawi mahsanihki nein aramas, pwehki e ketido ni mwomwen kitail. Ahpw e iang pepdais. So dahme e iangki pepdais? Ma sohte dipe, ma Sohn wiewia pepdaisin pihl pwe mahkpen dihp, a ma sohte dipe, a dahme e iangki pepdais? Okay? So, duwehte ni ahi idek rehn Ngehn Sarawi ia wehwehn Sises ah iang pepdais, e pil kamarainihkihte me Sises songosongen identify himself to us. Okay? Sises songosongen kapahreko ong kitail. Pwehki ma kitail idawehn Sises nan mwehiet, a sohte kasalepen me Sises pepdais, ele kumwail pahn kang pepdais. Ele I pahn men wia ahpw I pahn nda aramas akan pepdais a Sises sohte iang pepdais. So Sises marain, e wehwe, e loalokong. Sapwellime loalokong, kupwur loalokong, laud sang douluhl kitail. E mahsanih, "My ways are not your ways, nor my thoughts are your thought." Okay? Wiepe kan, kaidehk wiepe, anahnepen aramas, de kupwuro kan, sapwellime madamadau kan, sipelei kitail. Kahrehda ih kahrepen Kaun Sises ah ketido pepdais. Pwe komwi oh ngehi dehr akakamaiki nan Bible study wet ma kitail konehng pepdais de soh. Ma kitail men idawehn Krais, dahme wia, kitail pahn iang wia. Okay? So, e mahsanih nanleng ritida. Okay, nanleng ritida, Kauno mahsen. Ih me kahrehda lesson en menseng oh koasokoasoiaiong kitail, a pahn apwalohng kitail ma kitail sohte ipwsapahlahng kitail wia pepdais. Okay, sounpadahk kan I kin kilang, re saik lukehiong aramas ren alehda Krais, a re kihongehr, re idingohng irail pepdais, duwehte pepdaiso me wia priority. A ma kitail pahn kilang kahrepen pepdais, me kitail kasukuhlki ni menseng oh, pepdais en pihlo pwakihdo koluhlahn mas loale. Okay, pwe wia kilel ehu en mas liki me mas loale iangiher Krais pwoula oh iasada. Okay, duwehte I shut down my sin, I kihdi dipei kan oh iangehr Krais iasada. So, ih me I koasoiahki me a pahn apwalohng aramas emen sohte ipwsapahl en pepdais. E kak pepdais ahpw e kohn loale me e wahwahte ah package en dihp. Okay, ansou me pepdaiso kohdo mwurin ahi koluhlahr, a I ese wehwe. So, nanleng ritida, Kauno ma, Ngehn Sarawio ketidi powe, Kauno mahsen, iei nei pwutak kompoak me I kupwur perenki. So I men kadehdehiong komwi rahnwet me ni omw wiahla sapwellimen Koht seri, e kupwur perenkin komwi. Ansou da me komw wiahla, ansou me komw ipwsapahl, ansou me komw mweidohng Krais omw mour. Sohn 1:12, eri soh ekei kasamwo oh pwosonla ih, kasamwo nan arail mour oh pwosonlahr ih, e kihong irail pwung oh manaman en wiahla sapwellimen Koht seri. Okay? So inou kei me, inou wehwehki ma I kak alehda ahi, a ma I pahn soik, kaidehn ahi. Nan Ipru 2:11 I men wadohng kitail pwe kitail en kak kamehlele me Koht ekerkin kitail sapwellime seri. Ipru 2:11, e ketin kamwakelehsang dipen aramas akan, oh irail akan me mwakelekel sangehr nan dihp, iangehr Sises samankilahr Sahm io, Sahm men. Okay? Koasoia me Sises kamwakelehsang kitailehr aramas akan nan dipatail kan. Kahrehda kitail iangehr Sises samankilahr, pahpahkilahr Sahmo. Ih me kahrehda Sises sohte ketin namenengki kahdaneki irail rie. Okay? Ansou me Sises kitail miniminiengehr ih, wasahn wadawad koasoia me e sohte namenengki en koasoia riei Jeinard, de riei Jackie. Okay, kitail miniminiong Krais, kitail koaros kak nda, Samat me ketiket nanleng. Okay, Samat me ketiket nanleng. So, iretikitik 12, Ipru 2, iretikitik 12 koasoia, duwen ah ketin mahsanih, Maing Koht, I pahn lohkihong riei kan duwen wiepen limomwi. I pahn kapinga komwi ni ar kin pokonpenehng kaudok. Okay? Kauno me mahmahsen. So, e assure-ong komwi oh ngehi, de kamehlelehiong komwi oh ngehi nan wasahn wadawad me ansou me kitail kin pokonkipene atail kaudok, e mahsanih me I pahn kapinga komwi ni ar kin pokonkipene arail kaudok. Kaun Sises, duwehte e present us to God. Duwehte e wadohng kitail Kauno. Kahrehda ansou me kitail kin pokonkipene atail kaudok, de kaudok kan kin dokalahng ih, e kin peren, e kin suweikihong Kauno, iet sapwellimomwi ko I wadohng komwi. Okay? Kahrehda I men kakehlaka kitail, kihsang kitail madamadau en me Koht kailongkin kitail. Okay? Sehdan me kin ndahng kitail me Koht kailongkin kitail. Ei, kitail mihmi nan dihp, Kauno pwoula. Kasalepen sapwellime limpoak. E pil mahsanih, iet ngehi, I mihmi rehn seri kan me Koht ketikihong ie. Iet ngehi, I mihmi rehn seri kan me Koht ketikihong ie. Okay, so ahneki madamadau en ni omw miniminiengehr Krais nan peneinei en Koht, ni duwen, according to the reading, ni duwen atail wadwadek, Kauno wiahla mesenih, Kaun Sises wiahla mesenih rehn Pahpa Koht, rehn Koht Sahm. So Kauno, Kaun Sises, e present us, e wadohng kitail Kauno, iet sapwellimomwi ko, I wai irail, I wai kapwure irail do rehmw. Ih me Kaun Koht Sahm perenkihki Sises ah pwoulao. Pwehki sapwellime kapikipik kan kak pwurodohng ih. Alright? So I men kakehlaka kitail, alehdi mahsen en Koht, katengehiong komwi. Oh wauneki, kalahnganki. So Sises koasoiaier me number one ong kitail aramas. Pwuhk Sarawi kadehde me kitail, adatail Gentiles. Gentiles wehwehki likin Jews. Jews irail me wehi pilipil en Kauno. Okay? A pwehki pwoson en Apraam kohkohdihdo. A pwehki Sises, e mahsanih me koaros me pwosonla Sises, through Sises, kitail iangehr patohng miniminiong. So Jews oh Gentiles sohte wekpeseng rehn Koht. So diren Gentiles, aramas en liki me sohte kamehlele Sises, re mihmihte liki. A pwehki kitail atail kamehlele Sises me wiahla sacrifice meirong, pwe soangen kitail me dipan oh mihmi liki, kitail en kak pwurodohng Koht. Okay, so Jesus, he is our champion, he is our God, he is our Savior. Rahn koaros mie atail reason kitail en kapinga ih. Kaidehk pwehki mie mwohni, mwohni pahn sohrala. Kaidehk pwehki ahi pwoud, pwopwoud pahn imwisekla pohn sampah wet. Okay, nanleng, komwi oh ahmw pwoud tohnleng, sohte pwopwoud nanleng. Kitail peneinei. Okay? So, mour et eternal. Kahrehda, encourage kitail, kapakapki emenemen. Komw pwe, ansou me kitail tepda Bible study, ngehi tepda kapakapkin kumwail, I kilang diren aramas doudouda, diren aramas maybe sohte wehwehki. Ahpw one word me I pil wehwehki, ehu soangen Kauno ah connect atail mohngiong pene. Me duwehte I pahn kapakapkin komwi, pahn sangsangki ahi kalahngan. I kamehlele me ih Ngehnen Koht. So, ngehi pwehki ahi aramas, okay, pak I fail. Ahpw ansou me kohdo in the spirit, I kak feel limpoak en Kauno a wie limpoak ong kitail. Okay, limpoak en Kauno wie limpoak ong kitail. Pwehki dah? E kapwurei kitail do. E kapwurei kitail do, so, e kekerkin kitail peneinei en ih, peneinei en Koht. I pahn dehr wasa, I pahn encourage kitail scripture kan koarusie me kodahr nan lesson o, lesson o kodahr, kumwail kan me saikinte iang mi nan group, kumwail kak accept ma mie me kin invite, komw pahn accept invite o pwe komwi en wiahla tohn nan group, oh I men encourage kitail. Kilang, I koasoia rahn teio me Facebook, re pil iang one world government. Kahrehda me keren re pahn control dahme kitail kak post. Irail, pwihn en one world government, the new order, the Satanist me pahn take over the world. Kitail keieu number ehu re target ih, re sohte mwahuki souleng. Re nda pwehki Satan me initiate irail, so re koasoia me kitail threatening ong arail kingdom. Kahrehda ansou mwahukihdi, ansou me se kin post lesson kan, kapihdi de print out, pahsoangehr sapwellimomwi peneinei. Ihte atail ansou en me re pahn close down, kitail solahr kak share. Okay? Pil Facebook te dahme kitail kin share, kaidehk koarusie kohwei. Mie me re kin block. Ansou me re esehda me kitail promote Kauno, re pahn block. Okay? Soangen pil report kan me pil mwahu, me pil Trump, re kin pil block. So I men warning kitail, kitail en ansou mwahukihdi, soangen ansou me open duwehte me kitail kak dohngkipene media, nantihong print out lesson kan oh pein studyki, self learn. Pwe Kauno pahn bless komwi, Kauno pahn irong me komw men esehla, ehu ah pahn kalaudehla, Kauno pahn kasukuhlih komwi. Okay? So I pahn kapakap. Kalahngan en komwi Kaun Sises. Kapinga mwaromwi sarawi, kalahngan, kapingkihong komwi sapwellimomwi limpoak. Limpoak ong kiht, oh Lord, pwoulahn komwi, oh sapwellimomwi mahsen kadehdehiong kiht me pwehki dahme komw ketin wiahu, komw ketin ekerkin kiht riomwi. Riomwi pwutak, riomwi serepein, kitail koaros kak nda pahpa Koht. Ni duwen aht pil wadekehr sapwellimomwi mahsen ong kiht. Kalahngan kihong komwi Ngehn Sarawi, doadoahk me komw ketin wiewia nan mouren me tohto, me pil perenkidahr wadek sapwellimomwi mahsen. Komwi kelehpw me aht sounpadahk, aht sounkasukuhl, aht sounkamwaid. Komwi kelehpw me pahn pil kasalehiong kiht ansou kan me pein kiht sohte aht wehwe. Kalahngan kihong komwi kapaien Koht me mihmi pohn aramas koarusie me kin Bible study, me kin rongorong sapwellimomwi mahsen. Komw ketin kalaudehla aht inangih, komw ketin kalaudehla aht wehwe, oh komw ketin doadoahngkin kiht. Ansou me komw ketin mweidohng sen momour, se sohte men awiawi, ahpw se men wia sapwellimomwi tohndoadoahk. Kalahngan kihong komwi kisakis en mour oh koapworopwor en mour soutuk me komw ketin ketikihong emenemen kiht. Komw ketin kapaiada mour koarusie, pelianda oh kemehla oh kauwehla udingen tepel me pahn uhwong emenemen kiht. A komw ketin establish your kingdom. Komw ketin pwoula pwe wehin Koht en kak tiada poht oh momour pohn aht mour ni aht momour pohn sampah wet. Kalahngan kihong komwi, oh Lord. Kalahngan en awat ngilad e sohte itar, pein komw ketin mwahngih aht grateful nan aht mohngiong. Komw ketin kapaiada mour koarusie. Komw ketin kangederehla aht wehwe. Komw ketin kangederehla aht influence, oh Lord. Mwekid en tepel akan koaros, komw ketin kaweidkin kiht sen kak pein kohn dahme mehlel oh dahme likamw. Kalahngan en komwi. Aht mour secure rehmwi. Ni aht wauneki komwi, wauneki dahme komw ketin wiahier, wauneki dahme komw ketin wiewia, wauneki dahme komw pil pahn ketin wia me laudsang met. Pein komw ketin fulfilling nan sapwellimomwi mahsen, me sohte mahs ehu, no eyes have seen, no ear has heard, no mind have comprehended what you have for those that love you. Kalahngan kihong komwi, Lord. Se kamkamehlelehte me soahng tohto se pil saik kilang, se pil saik rong, se pil saik medewehda. Ahpw e mihmi rehmwi, komw pahn kin ketin kasalehiong kiht. Se kapwurehiong komwi aht kaping, aht kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises. Komw ketin bless ihmw koaros, komw ketin bless mour koaros, komw ketin bless oh kapaiada ki peren oh popohl nan ngehnen koarusie, oh Lord. Se kapwurehiong komwi aht kaping, aht kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia aht Kaun, aht Sounkomour. Amen. Amen. Kalahngan en kupwur koarusie, kitail pahn pil ehupene ni menseng en lakapw, emen riei pahn wadohng kitail mahseno. Kalahngan, kapakapki emenemen, kapakapki atail wehi, kapakapki wehin Amerika, kapakapki leaders koaros, ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail en kin kapakap. Kapakap en pohnese, pohnese pwe atail kapakap akan me kadoke kitail pene ni ngehn, oh me kadokehiong kitail lahng Kauno.